La sala yiso ke tsamaya le bafana baka. Usho lamapopodlwana ongalo zephela zinde ngena emasini ngeke bakhone lapha. Sizokusiza thina sesofika esitolo. Yeah. Aa, ke tsamaya le bafana baka la sala yiso le rata toropo too much. Nkwena, selokhu wafika la usiphethe ngesandla esifudumele. Ithuba lethu manje, izandla ziyagezana. Ene ne ke tse ke batla go tseya break vele. Ke blomenyana. Ya, yabona Mgwenya, uyakhuluma-ke lapha. Sithi sibambe ibreak sibe sehlisa phela ukusinda kwale passion ngamabhiya ambalwa. Aa, a ke batle beer today. Ke le anti beverage today. Yeah, ke mo October. Yeah. Okusoba kanjani ngoba phela uphakathi nonyaka manje? Because I am not taking any alcohol. No beverage for me. Oh. Tapi, madala ti, sibonga isandla nemakhulumane. Tapi vayo usha into odume ngayo uthole iwani nje abantu. Badala, sifo sabantu abadala manje. Bagiza. Hawu mwendoda, yabona mne wethu, uqinisile ngale ndaba yekhefanyana nca. Hayi, umgogodla wami ushisa bhe. Yeah man. Nga. Okay. Ke tla itshuna dina le bafana baka. Hey wena man. Uyabona mkhwehla, ungangigqizi iqakala mina. Uyabona ngifana nenkunzi yenkomo. Ube nginempondo ngabe ubona amaqophelo. Uyabona njengamanje sesifana nomndeni la. Yabo, ikhotha ayingayikhotha iyayikhahlela. Yabona, ubhiya nje kodwa ngeke umoshe lutho. Ngiyalungisa-ke madoda. Yabona ngiyabuya nje.